Namgipa mande man·gnina rikja. Indiba chel·a uamangoni jerangan uko mande ra·na changja. Gisik ra·bo, jen ka·o nange nang·oni chel·angamo, ua nang·ona re·bapilna gitaba man·a. Indiba jean gisiko chakchipile nang·oni chel·anga, unade guarantee on·na gita man·ja. Saoba agana ia a·gilsak ka·saanichisa ong·a. Saoba agana ia a·gilsak nangrimanichisa ong·a. Indiba jensalo an·tang cha·tote nika, unosa ma·sia ia a·gilsak kali man·gninasan rikaia. An·tangko indake ong·atbo, jedakode saoba nang·oni chel·anggenchimoba, nang·ko watanggenchimoba, nang·na maming dal·a katta, maming loss ong·jachina. Badiaba somaio an·ching kusi ong·na gitaba nanga. Aro badiaba somaio an·ching grapna gitaba nanga. Badiaba somaio maiba dakgipa kattarangko an·ching gualna gitaba nanga. Aro badiaba somaio maiba dakgipa kattarangko an·ching gisik ra·na gitaba nanga. Maina jensalo ua sal gimikko ga·batgen, unoni batanggen, chel·anggen, ua somaiosa an·chingona ua chanchiani sokbagen. Janggitao je ong·achim, gimikan namgninan ong·achim. Badiaba somai an·ching gisiko chanchia, me·chik ong·na ramram katta ong·ja. Me·chik ong·ani bilongen neng·ani kattasa, bilongen namja. Indiba me·asa ong·naba ramram katta ong·ja, altua katta ong·ja. Me·chik poraija, kam dongja, mamung ong·ja, me·asa kamaigen. Me·chikkode dingtang dingtang option donga. Indiba me·asaode mingsasan option. Dakgenma, ma dakjawa. A·sana aro namnikna minggni dingtang dingtang. 80% relationship kali namnika mangmangchisan ong·aia. Ua angko namnika, anga uko namnika. Indiba nang·ni namnikaniara kakketma? Maina an·ching dingtang dingtang bosturangko an·ching namnikade namnika. Indiba jeko an·ching a·bachenge namnika, uko an·ching last-o mai daka? Nidike nika. Unigimin nang·ni mikcha ka·sagrikaniara kakketma? Maibakai na·a dam komiani chola ba·rako ganenga? Branded, Nike, Puma, Adidas, ia indakgiparangkode ganjaenga. Una ia indake ong·ja na·a kangal. Iarangni pangchakanide taningosa. Na·a maiko chanchienga?